Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 20 tarík Septembor 2024, cúkkurbaror hóbor. ARC News. Hóboror surhí. Arkan raijjo Aikkep cóorot zadde Bútidhongor manúic hodúnore gereftar militari hókumote. Arkanor Poto cóorot asé dé Rohingya musolman ókkolóttun biyaramor mukabela. Arkanor Cóplu cóoror mazé din bodin main bum fori decítta morer lustan. Bidecór hóbor. Musolman decór bútore mamela soledde endinor babote mocora OIC-r. Hóboror tofsil. Arkanor Bútidhong cóoror mazé 17 tarík Me 2024-or hálotor mazé Mog bagiye Rohingyar górbariре furi sái gorí félaiyóre baade becá-becí Rohingya ókkol zanore basaibólla bóliyóre Aikkep cóorot zaibólla bóli kucíc goríyóre accíl dé yó asé. E Rohingya índinor bútottun kissú Rohingya ókkol Aikkep cóoror mazé foóñsi faillé yó, ar kissú Rohingya ókkol foóñtor mazé Mog bagiye mari félaiyé dé, ar kissú Rohingyare militari kounsile dóri félaiyé dé. Ehónor thaimot ar kissú Rohingya ókkol no loi but loiyóre Aikkep cóorot foóñsibar thaimot mazé militarir torofóttun dóriyóre wafes eri diyé hoilé yó fañs háftar uore óigiyoi dé aijjó honó hóbor nai dé enanore femilir torofóttun perecanir sáte ARC mazé elan goríyóre aiccé. Bútidhong cóorot accíl dé Rohingya ókkolóttun cómbot górbari beggún lussan ór zoriya oinno ekkán zagat zaiyóre sára loibolla kucíc goijjíl dé thaimor mazé eto dhílla Rohingya ókkolóttun mukabela gorí aá forer en hoiyóre perecanir sáte ARC mazé report diyóre aiccé. Bútidhong cóorottun Aikkep cóorot zaite 2 din foijjonto lage. Ehónor thaimor mazé itará fañs háfta foijjonto óigiyoi dé aijjó Aikkep cóorot foóñsi nofaré en hoiyóre becá-becí perecanir sáte elan goríyóre aiccé. Endilla Rohingya ókkol fanir rastattúno zai nofaredde óile kulor rasta yó bondó gorí diyé, zanore basaibólla bóli, foranore basaibólla hoiyóre zargói dé thaimor mazé kissú Rohingyare Mog bagiye dóri mari félar, ar kissú Rohingyare militarittún dóriyóre házai féladde enanolla bóli perecanir sáte elan goríyóre aiccé. Ehónor thaimot Arkan raijjot asé dé Rohingya ókkol becá-becí perecanit asé dé enanodde Rohingya ókkole honó códori goittí yó lutfat gorí féladde enanolla bóli perecanir sáte elan goríyóre aiccé. Yián óiye dé The Arkan Express News Report. Arkanor Poto cóoror mazé 2012 mazé militarir torofóttun IDP kemot golai zede Rohingya ókkol ehónor thaimor mazé biyaram wagera loiyóre becá-becí tokolifor sáte samna gorí aiyé dé mootor foijjonto mukabela gorí aá foredde enanore Niranjara hóboror mazé lekíyóre aiccé. Arkanor Poto cóorot asé dé Rohingya musolman ókkolóttun feçor biyaram loiyóre dé, galamani biyaram dé, uñtani biyaram loiyóre ehónor thaimor mazé mukabela gorá foredde, íbar mazé só zonor uoror moot óiyore becá-becí ehón hospitalor mazé yó bótti goijjá asé en hoiyóre yó elan goríyore aiccé. Ehónor thaimor mazé Poto cóorot asé dé Rohingya musolman ókkolóttun thiañ fucá nái dé enanolla bóli dabai ocúd háite yó becá-becí tokolif de enanodde hospitalot nái, becá-becí larái yó soredde enanolla bóli ehón becá-becí perecanir mukabela ókkol gorí aiyér dé enanore Niranjara hóboror mazé lekíyore aiccé. 2012 lóti militarir torofóttun golai zede Rohingya índinore aijjó foijjonto nizor zagar mazé nizoré nodedde enanodde 2012 mazé zendilla kemp banai dil endilla kemp ín asé, norom ói giyé, zóddile becá-becí zóro fore, roiddor dóile becá gorom ó fore dé, enanolla bóliyore ehón biyaram loi mukabela gorí aá foredde en hoiyóre elan goríyore aiccé. Yián óiye dé Niranjara report. Arkanor Cópru cóoror mazé asé dé decítta manúic ókkolóttun din bodin main bumor cíkar óiyoré moot ola bana foredde. Ennánoré elan goríyoré aiccé. Endilla Cópru cóoror mazé military torofóttun gara aijjé dé main bum ókkolor mazé din bodin decítta ókkol totor hári tuaibólla zade thaimor mazé fúçonor zoriya hudúnor átteng síri zargói dé ar hudún ehón mori zargói dé ennánoré Cópru cóorottún elan goríyoré aiccé. Septemboror 17 tarikor hálotor mazé yó decítta ekzonor moot óiye dé becá becí noromor hál háliyollé gáil óiye dé ennánoré yó elan goríyoré aiccé. Ar dhákor torofóttun Arkanor zobinor uore asé dé Furajón cóororé Mog bagir torofóttun kobza goijjé dé ennánolla bóli ehónor thaimor mazé military kaunsilor torofóttun jet plane loiyoré hámla gorí aiyé dé ibár mazé decítta dui tin zonor moot óiyoré sair zonor uore gáil óiye dé ennánoré Western News or mazé Furajón cóorottún zanaiyóre aiccé. Endilla military torofóttun Furajón oddo Ratidong cóoror mazé becá becí hámla ókkol gorí aiyé dé ibár mazé decíttar moot ói aiyé dé ennánoddú decítta ókkol oinno oinno zagat zai nofaré, lorasorai gorí nofaré dé ennánolla bóliyoré hána fina loiyoré yó tokolifor sámna gorí aiyé dé ennánoré elan goríyoré aiccé. Furajón cóorot asé dé Rohingya musolman ókkol ehónor thaimor mazé hána fina loiyoré tokolif asé dé ennánoddú agor thaimor mazé UNHCR or torofóttun kessú racon wagera di zail, zaileyó ehónor thaimor mazé honó nodedde ennánolla bóli perecanir sámna goríyoré aiyér. Yián óiye dé Western News report, Nirinzra report. Bidecór hóbor. OIC r decór bútore becá becí ocánti soledde, decór bútore Gázar uttore becá becí ocánti soledde ennánoré musolman dec ókkolor torofóttun Saudi Arabiyar Riyador mazé boiçókot mocra goríyoré aiccé. OIC secretary zimmadar Mastor Hussein Ibrahim Toha dé yagguar có Jordanor hókumotor zimmadar loiyoré mocra goríyoré aiccé dé íbar mazé Gázar mazé soledde mamlaré zoldittú zoldi hól gorí zaiyoré musolman beggún ettefak óiyoré Gázar maincóre modot gorí zaibolla bóliyoré OIC r torofóttun icára diyoré elan goríyoré aiccé. Ehónor thaimor mazé Israilor torofóttun din bodin Gázar zobinor uore becá becí hámla ókkol gorí aiyé dé íbar mazé Gázar manúic ókkol cóhid ói giyé dé ennánoddú decíttar górbari yó becá becí furaddi sái gorí félaiyé dé ennánolla bóliyoré OIC r torofóttun becá becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé OIC report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.